Wiele przygód, wiele nowych torów. No, był to dla mnie taki pierwszy pełny sezon, więc jestem zadowolona, że udało mi się go dojechać jeszcze z takim wynikiem. Jakie emocje towarzyszą ci, kiedy się ścigasz? Na pewno na początku jest stres, ale później jednak jest ta adrenalina i no jest fan, żeby dojechać i żeby zdobyć jakiś wynik. Jakieś wypadki, kontuzje w tym sezonie? W tym sezonie wypadków zero, kontuzje no się pojawia, niestety kolano, ale jestem w trakcie leczenia. A jak reaguje twoje otoczenie na to, że się ścigasz? Rodzina jest na pewno, no tata mnie do tego zaciągnął, więc on jest wsparciem, tak jak samo jak i mama. Mama jest zawsze przerażona, a moje przyjaciółki są dla mnie wsparciem ogromnym. Dzięki bardzo, jeszcze raz gratulacje. Dziękuję bardzo.